Noma TV. Noma TV est une lucarne joyeuse qui vous déballe une programmation riche en contenu sans commune mesure. Des domaines comme le cinéma, l'histoire, la culture et la musique. Elle vous dégaine des interviews sans langue de bois, moins encore de vipères, des documentaires pour vous faire voir les mystères de notre écosystème ou encore d'innovation technologique, d'animation culturelle qui tranche d'avec l'archaïsme ou l'anachronisme et le tout couronné par un accompagnement événementiel incommensurable. Noma TV. Noma TV, la télé des découvertes et des aventures. On jaaraama yo jamaa wonɓe men heɗitaade e oo télévision men wi'eteeɗo Noma TV. Haray toujours ko fii oo émission men Gandal e Faamu avec notre cher invité, le directeur général de Noma TV et de Getit Prod. E debbo pullo ko libre, no marno beaucoup de liberté. C'était une société matriarcale. Ko diina l'islam ɓay ari change, wonɗen patriarcal. Mais sinon debbo pullo hari ɓaawo ɗo, no mari tous les pouvoirs. Parce que ko kanko joginoo la richesse du clan. Donc, par exemple, elle avait le droit de se marier et de divorcer sans contrainte. Jawdi makko ndin kadi mo jeynoo ndi. Kanko jeynoo ndi. Donc, mo marno ses pouvoirs. E ɓiɓɓe makko ɓen kadi, par exemple, si o jombaama ɗo, o heɓii ɓiɓɓe, o seedidi e moodi makko. Ɓiɓɓe ɓen ko kanko artanaynoo. Si o jombaama nokku goo kadi o seedidaama ɗon, o heɓii ɓiɓɓe goo, ɓiɓɓe ɓen kanko artata. Ko kamɓe, ko kanko ɓe ronaynoo. Donc, fayda civilisation Kemet on s'est inspiré un peu de ces valeurs cardinales de Pulaaku et des Peuls. Donc, ko ɗum waɗi ɓay woni ɓe arti ɗon, ɓe ardi e diina maɓɓe, ɓe ardi e fee naamuuji maɓɓe, pulaaku maɓɓe. Fayda ɗum ɗon inspiri ɓeya luttuɓe tribuji wonɗi Égypte, ɓay laamateeriji ɗin yiitidi, inspiri ɓe fayda code maɓɓe de moralité on. Code maɓɓe de moralité ko innetee kon les 42 principes de Maât, ou les 42 covenants de Maât, ou les 42 lois de Maât, qu'on dit généralement, en anglais, The Book of the Dead, ou, comment dirais-je, le livre des morts. Ɗum ko le livre des morts, les 42 principes, ko lande 42. Landal kala, malaykaajo gooto no woodi landotooɗo. Awa, ko nii no ɓin ton, mi fenataa, mi janfotaako, mi wujjataa, mi jattataa, mi firtataa aadi. Ko non malaykaajo kala landorta mayɗo on. Si woni on tii maayi, mo landiteede, ko non malaykaajo kala landortoo mo, o jaaboo. Si o jaabike haa o ari o hewtii Maât, e ɗum ko c'est la déesse de la vérité et de la justice. Si o hewtii, après, on ɗon ƴetta ko ɓe landii kon, ɓe rapportana mo fof, kala ko mo kala jaabii, ɓe ƴetta. O ƴetta, o peesa ka balance, o ƴetta, on no, une plume d'une autruche. O wallina côté sengo, o ƴetta ɓernde nden, o peesa nokku goo. Si woni ɓernde nden teddii ɓurii la plume, haray on tii ko ka yiite yaata. Si woni foti, haray on tii yaa ka aljanna. Ko on inspiration ɗon. Donc, par exemple, Fulɓe ɓen, ko mi fenataa, mi kansataa, mi jattataa. Donc, dans le livre des morts, kadi ko non, ko malaykaajo ka mi fenataa on ɗon ndaara ɗum ɗon. mo jogii kala ko waɗɗaa, ka bi wuuruɗaa, ka bi tagaɗaa, haa fewndo nden ñande o ndaara. Si tawii ko wowluɗaa kon ko goonga maa fenaande, o jonna des notes. Feƴƴaɗaa kadi, ainsi de suite. Religion ji ɗin kadi fof hannde ko un livre des morts inspiré. Woni ko fuɗɗi d'abord e religion Annabi Muusa on. Les neuf commandements de Annabi Muusa. Ko e hoore on livre des morts iwi. Donc, e nder on ɗon, la Bible, Annabi Isa, ko ɗon ɗon kadi iwi. Hay diina men kan hannde, diina Islam, ko e hoore ɗin ɗon kadi funti woni. Donc, fayda ko ɗon woni fondement on. Ok. Haray non, Monsieur Diallo, ɓay Fulɓe ɓen ari e ndii leydi wi'eteedi Kemet, ko honto e Kemet ɓe wonirnoo kamɓe? Bon, ko min nunoo kon naa kamɓe tun arnoo, ko kamɓe e tribuji bus ardi. Naam. Ɓe ardi e naamuuji maɓɓe e ɗum. Kono tawi Fulɓe ɓen no marnoo naamu wonɗo très avancé, parce que non seulement ɓe marnoo Alla maɓɓe on. Ngeeno, ko mi haalnoo kon, ngeeno, nagge, naange e maayo ilol, c'est la mythologie peul. Donc, ɓe joginoo une mythologie au complète, donc une civilisation. Ɓe marnoo ardooɓe maɓɓe ɓen, c'est-à-dire laamiiɓe ɓe ɓen. Donc, ɓe wonnoo structuré. Ɓe marnoo prêtre ɓe maɓɓe ɓen, c'est-à-dire ko wiyetee almaamiiɓe maɓɓe ɓen, c'est-à-dire ɓe wontanaynooɓe yeeso, ndaarana ɓe ko arata, maa ɗum yewtida prophète ɓe maɓɓe ɓen, yewtida e ngeeno. Naam. Alla maɓɓe on haalana ɓe piiji arayɗi, piiji waɗayɗi, e ndan e ndan, si goɗɗo nawni, ñawnda, waɗa piiji fow, waɗa miracle ji, tawi ɓe wonduno e ɗum ɗon fow. Donc, hiɓe wonno très mystique. Awa, ɓay ɓe ari, ɓe daaki ka innetee ɗon hannde saare Memphis. Ton Égypte, ton ɗen hannde ko ɓe innata ɗon ko Memphis. Ko hella ɗon ɓe ɓurnoo daakaade. Kamɓe e élite maɓɓe on, c'est-à-dire jannguɓe ɓen anndi fii diinaaji maɓɓe ɗin, c'est-à-dire prophète ɓe maɓɓe ɓen, annduɓe ɓen fii diinaaji maɓɓe ɗin, ko ɗon ɓe daakinoo. Mais tawi non hiɓe sennditi e nder Kemet fow, wonaa nokku gootu ɗon non. Ko min no kon kadi, c'était pas une population minoritaire. Hari wonaa no manna, par exemple, hara ko ɓe insignifiant. Ko ɓe wonnoo kon nder Kemet, hari impact no woodi, no anndaa hiɓe ɗon. Surtout, ɓe anndiraa fii diina maɓɓe kan, fii valeur e vertuji maɓɓe ɗin. Hiɓe anndiranoo fii prophète ɓe maɓɓe ɓen, ɓe anndiranoo fii miracle ji maɓɓe ɗin. Donc, ko kamɓe créé le temple de Ptah. Ko non ɓe innata Ptah, c'est le dieu de la création, le dieu qui a créé l'univers. Ko ɗon temple ɗon ɗen ko kamɓe créé mo. Bon, kamɓe ko ngeeno ɓe innayno. Mais e nder haala Kemet on, kamɓe ko ɓe innata ɗon temple on ko ɓe inna Ptah. Ptah, c'est-à-dire yimɓe wonɓe ɓen ka on lieu ɗon ɗen, ka on temple ɗon. Donc, finalement, si ɓe yawde ka Fulɓe ɓen, ɓen na ɓe yawde Ptah. Ko ɓe yawde ka Fulɓe ɓen fii ndartugol Alla maɓɓe on. Parce que si woni jooni ɓe yii Fulɓe ɓen, prophète ɓe maɓɓe ɓen no waɗde miracle ji, no ñawndude nawnuɓe, no waawi anndude piiji arayɗi à travers organisation mo ɓe joginoo on. Donc, ɓeya kadi, ɗiya leƴƴi luttuɗi ɗon kadi fof aray ɗon, e woɓɓe naata ka diina maɓɓe, ara fii humpagol, fii ɗaɓɓitugol si ɓe mari nawnuɓe ɓe ɗon, ɓen na donc tuma wo ɓe yawde ka Ptah. Ka Ptah, ɓen no ɓe yawde ton. Donc, Fulɓe ɓen tigi inna iɓe yawde Ptah. Donc, ɓay ko Fulɓe non woni ɗon, haa inna Fuuta. Ptah, Woɓɓe inna puta, woɓɓe inna futa. Fayda e nder haala Pular, P e F fayda seedaa moƴƴa. Wono si tawi wono Fuuta Tooro, e F ko P ɓe innata tout le temps. Donc, ɓe inna Fuuta. Ɓe inna Fuuta, ko non innde Fuuta nden yalti, ko Puta fuɗɗi, wonti Fuuta. Donc, ɓe inna ka Fulɓe ɓen woni ɗon, woni Fuuta. Jooni non ɓay si wonde on Fulɓe ɓen iwi, ɓe iwi ɗon, ɓe yehi nokku goo, si ɓe hootude, ɓe inna ɓe yawde Fuuta. Donc, ɓe jonni kadi en même temps le caractère mystique Fuuta. Si woni jooni a nawni, ɗo hay Fulɓe ɓen hannde si a nawni, ɓe inna yaw Fuuta ñawndoɗaa. Si woni hiɗa faalaa du'a, ɓe inna yaw Fuuta ɗaɓɓaa du'a. Si ɓe inni a yehii a ɗaɓɓii haa a heɓaali, a kataama haa kataaji ɗin ɗuuɗi e ma, ɓe inna yaw Fuuta. Au fait, ko ko luggi non e ko juuti non. Ɗum wonaa no manna ko hannde ɗum fuɗɗi. Ko ɗum waɗi tout le temps yimɓe ɓen inna Fuuta kala ka ɓe yahi ɓe hoɗi. Si ɓe neeɓii ɗon, ɓe daakike ɗon haa ɓe accii ɗon maama sorooɓe maɓɓe, gaburuuji maɓɓe wonii ɗon ɗen génération ji, génération ji, ɓe innay ɗon Fuuta. Hannde kadi kala ko waɗi ɓe, ko ɓe innata ko yo ɓe yaw Fuuta. En fait, ko ko wonunoo ɓaawo ɗoo ka woɗɗi. Ka woɗɗi non, depuis on civilisation Kemet et bien avant ça. Ah, bien, bien avant la première dynastie de l'Égypte, la première dynastie de l'Égypte antique, Kemet. Bien avant ça. E kadi innde nden ka, innde Fulɓe wonnooɓe ɓen ɗon, ko ka ɓe yettetenoo. Ko ɓe innaynoo ko Awt ka Puta, ɗum ko e haala Kemet. Awt ka Puta, ɗum ko haala égyptien, ko ɗum ɓe innaynoo. Donc, e mahin ka suudu Fulɓe ɓen. Mahin ka suudu Fuuta. A faami? C'est-à-dire ka diina kan woni ɗon. C'est-à-dire le dieu de la création. Fuuta est considéré comme le dieu qui a créé l'univers. Donc, on fait allusion à Ngeeno. Parce que Fulɓe inni Ngeeno, c'est le créateur, c'est lui qui a créé l'univers. Et il se manifeste par le soleil. C'est le soleil, c'est comme si c'est son fils. Ko ɗon le dieu Amun-Ra yalti. Égyptien ɓe ɓen inni Amun-Ra, c'est-à-dire le dieu du soleil. C'est-à-dire le dieu de la création, qui est le père du dieu du soleil. Donc c'est la même chose avec la mythologie peul, Ngeeno qui a créé le soleil. Son pouvoir s'est manifesté par le soleil. Mais kamɓe, ɓe inna ɓiɗɗo. Au lieu de Ngeeno, ɓe inna Puta. Donc, le premier nom des prêtres qui étaient là-bas, c'était Ka. Ka, ko nden innde adii, ko nden Ka, ko ɗum woni Jallo. Hannde si en inni Jallo, ko Ka. Ko ɗon kadi Ba yalti. Innde Fulɓe ɓen ko ɗon yalti. C'est lié aux quatre points cardinaux du temple. C'est-à-dire, Ka, c'est la source du soleil. Furnaange. Funnaange quoi. Ka naange en fuɗi ɗo. Ça, c'est Ka. C'est-à-dire, pourquoi? Parce que c'était le prophète qui était là, qui guidait pour la levée du soleil, qui s'appelait Ka. Ba, c'était hirnaange, c'est-à-dire ka naange on waaloto ton. E Bari, c'est le sud. Comment dirais-je, So, c'est le nord. Ko ɗon les quatre noms là, Fulɓe ɓen yalti. En même temps, il y a une interprétation liée aussi à l'élément de feu, parce que le soleil est assimilé au feu. Comment dirais-je, hirnaange est assimilé à l'eau, c'est-à-dire la mer, l'océan. Et, comment dire, le nord est assimilé au ciel et le sud est assimilé à la terre. Ko non kadi, les quatre noms aussi sont assimilés aux quatre points cardinaux et en même temps aux quatre éléments de l'univers.